Täna peeti ainulaadset hariduskonverentsi, kus räägiti finantstarkuse ABC sisseviimisest haridusprogrammidesse. Koolijuhtidega vestlemise tulemusel saab täna kinnitada, et kahjuks on koolides finantstarkuse jagamine väga erinev. Kõige lihtsamal kujul rahatarkus, ma olen veendunud, et peaks olema juba, no ma ei tea, alates neljandast klassist ja täiesti süsteemsel tasemel. Mitte ainult eraldi õppekavana, aga ma arvan, et see peaks olema integreeritud siis kogu kooli õppekavasse ja kuni siis gümnaasiumini välja, et oleks elementaarsed teadmised. Reaalkool õpetab oma kasvandikele finantstarkusi, kuid teeb seda mitmekülgselt ja ei piirdu ainult kohustusliku osaga, mis on ette nähtud 6., 9. ja 12. klassi ühiskonna õpetuses. Edasi on tegelikult valiku võimalus koolile. Näiteks meie koolis, reaalkoolis, meil on 4. Klassis üks valikaine, mis on jagatud 3 osaks ja sellest üks osa ongi majandusõpetus. Ja need samad lapsed õpivadki ja selle väljundina näiteks on alati talvisel jõululaadal, ongi need samad väikesed rühmad, meeskonnad moodustanud, õppinud tegema eelarvet, õppinud seda tegema, et kui palju maksab näiteks see, et kui ma nüüd hakkan muffineid küpsetama, mis see poes maksab, ehk nad on saanud selle oskuse ja nad kasutavad seal. Mida me kindlasti oleme ise veel teinud, on see, et meil on olemas minifirmade ja õpilasfirmade programm. Me oleme rakendanud seda loovtööde võimalusena. Me oleme loonud selle, et lapsed teevad projekte, õpetanud, kuidas siis eelarvet pidada. Ja ma arvan, viimastest aastatest, mis me otsustasime 3 aastat tagasi, et me perekonna õpetus, mis on 12. Klassist, tükeldasime ära. Mina käin seal õpetamas kõigile 2 tunni ulatuses, mis on, kuidas teha pereeelarvet. Ja teemegi praktiliste ülesannetega läbi, et aru saada sellistest teadmistest. Et tegelikult kool saab need erinevad võimalusi rakendada. Kuid küsisin ka reaalkooli gümnasistilt Gregor Pihlakult, milliseid finantsoskusi noored tegelikult vajavad ja mida haridusprogrammidelt ootavad. Enamik tulevad siis päevapoliitikast ja pensionisamba reformimisest, et selleks, et tagada inimesele siis kindel tulevik, tuleks praegu hetkel koolides kindlasti teha eelarveõpetust, teha investeerimisõpetust, koolitusi, aga kahjuks praegu enamjaolt seda ei tehta. Konverentsi korraldanud Maire Martinson eksklusiivsest investeerimisklubist naistele imestab, et kuigi ka noored sooviksid rohkem õppida majandust ja investeerimist, on täna olukord selline, kus need on valikained. See tähendab seda, et kõigis koolides ei pruugi seda üldse olla. Ja seda annavad tihti peale ühiskonnaõpetajad, ajaloõpetajad, mitte alati majandusõpetajad. Et tegelikult on see olukord kehv ja me peaksime mõtlema hoopis selles suunas, et see ei oleks mitte valikaine, vaid see olekski kohustuslik kõikidele inimestele. Täpselt. See konverents on just selle eesmärgiga korraldatud, et sellest finantskirjaoskusest saaks põhiaine. Noortele finantsoskuste andmine on kindlasti väga oluline, sest erinevate uuringute põhjal peamise sissetulekuallika kaotades suudaksid oma elamiskulusid katta 3 kuud ligi kolmandik ehk 32% elanikest. Teine kolmandik tuleks sissetulekuallika kaotuse korral toime vähem kui 1 kuu, kuid iga 10. Eesti elanik saaks sissetuleku kaotades hakkama alla 1 nädala.